Pini adap arlo alo pen puthot birta longthusi Dillai OC UB Lutfur Rahman, SI P Akash Gogoi, SI Jiten Gogoi, CRPF C20 camp lapen Bokajan Dillai Police Station staff alanglitum keton kelang kepangjim pen ajok ihum Dimapur pen kevangbom Tata DI naka checking gate along ongdung raki ahormu kenep thulong. Bangso raki ahormu pangrongpet pen 16 box lapen soap containing 204 grams heroin lapen bangso kenep longchek agari registration number S01NC3848 pusi pangthekpon. Lapen adunthu banghini kachingnangchek abangphu amen lapuson henlo: Faridul Islam, ningkan 35, apo amen kalitang Tamis Uddin, Uttar Silpukhuri Police Station, Mikir Bheta, Morigaon District, lapen Ajmer Ali, ningkan 21, apo amen kalitang Abdul Kudus, Village Longripuri Siriampa, Polling Station Moirabari, Morigaon District. La banghini kachingnangchek abangphu atum aphan non amat Bokajan SDPO atum pen karju patai tokbomlang. চাই লওক, বস্তুটো চাই লওক। চাইছে নাই? কেনেকে লুকুৱাই নিছে? Bokajan pen Laren Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. কেনেকে লুকুৱাই নিছে? Thai boxing kepathudun pen West Karbi Anglong District aphan birta keme kevan. West Karbi Anglong Kheroni pen Assam Kala Kendra atum chepatirpi ponsi kedamtang July chiklo 15, 16, 17 nithom apharman Udalguri District along kebipon All Assam Thai Boxing Championship along bang 12 player atum medal chepalongdun. Bangso along All Assam Thai Boxing Championship kebipon lake Tangla Higher Secondary School, Tangla, Udalguri District alongsi biponlo. West Karbi Anglong Kheroni pen bangphli gold medal, bangpho silver medal, lapen bangkethom bronze medal chepalongdun. Alanglitum amethang hai nangcheledet aphi pen pherangke atum aphan nangkapachinidun ke non kevangji National Level All India Thai Boxing Championship along tame kachepatedunji aphan chethikponpo pusi lamthe chepaklangpon. Lapen Karbi Anglong Sport Association KASA ahin pen tame kedamtang thang a-material ta kepathu osomar atum aphan kepipon avelang. Lasi non ephrang kevangjilang along kacherap kachetodunji aphan ta Assam Kala Kendra Kheroni pen choningri padopon. পিছফালে লুকাই গৈছে। Winner, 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 winner. Anjali Rongpipi. Nang class 1 no? 4. Class 4. Kun nang school amen koson ha? Don Bosco High School, Kheroni. Don Bosco. Nang labangso, nangli labangso kache boxing along kedun koson lo? Mesen. Mesen. Nang pe in future along nang pilo cheman nangtum ke? Boxer ma? Oh. Ha? Oh. Nangli ko-an lo kelongdun ke? Silver. Silver de. Nang men koson pa? Penjili Rongpipi. Penjili Rongpipi de. आपका नाम क्या है? पूजा कुमारी। आप कौन से स्कूल में पढ़ाई किया? Glendale English High School. क्या class? Class 9. Class 9. आप लोग जो अभी बॉक्सिंग चैंपियनशिप में आप जीत करके लिया था ना? हाँ। तो कैसे लगा? अच्छा लगा। अच्छा लगा। तो आने वाले दिन में क्या करना चाहते हैं आप? और खेलकर आगे बढ़ना चाहती हूँ। क्या? और मेडल पाना चाहती हूँ। मेडल? आगे बढ़ना चाहती हूँ। ये कौन सा मेडल है? ये गोल्ड जो मेडल। अभी देखा दो। Gold medal. Gold medal ना? हाँ। हमारा मेडलिस्ट देने में सक्षम हुआ और चार गोल्ड मेडल है, पांच Bronze medal, sorry, silver medal है और तीन ब्रॉन्ज मेडल है। ये ऑल असम, ये fourth All Assam Thai Boxing Championship, उसने चैंपियनशिप को होल्ड किया था तांगला उदालगुरी डिस्ट्रिक्ट में, 15, 16, 17 तारीख को हुआ था। कल हम लोग को ख़त्म हुए, क्लोजिंग सेरेमनी करके हम लोग आज सवेरे निकल के आए। तो अभी वहाँ सिलेक्शन हो इसको हम लोग नेशनल लेवल में जाएंगे। नेशनल लेवल के लिए हम लोग सब लिस्ट हो गया। First, second, third जो है, उसका हम लोग फिर एक ट्रायल करके नेशनल लेवल में ले जाएंगे। नेशनल लेवल कहाँ पर होगा? नेशनल लेवल अभी तक डिसीजन नहीं हुआ, हो जाएगा, ये सप्ताह दिन के अंदर में डिसीजन हो जाएगा। हम लोग का रिपोर्ट सब, हर स्टेट से रिपोर्ट भेजने के बाद एक नेशनल का state board, national board बैठेगा, सेंट्रल बोर्ड, उसके बाद में डिसीजन होगा, कहाँ होगा, क्या नहीं होगा, सभी मिलके एक रिजोल्यूशन लेंगे, तब हम लोग को डिसीजन दे सकता है, कहाँ होगा, क्या नहीं होगा। Chu kedamtang Guwahati along ta dolo. Halaso ta All Assam la student kiba nine, laso ta gold medal chevan lo. Non ma Thai boxing, fourth Thai boxing. Non fourth, no, non abangke. Amat non abangke silver si longlo. Bang ko-an dolo West Karbi Anglong along? West Karbi Anglong non abangke 15. Ko-an lo ke medal kevan? Medal ke total gold abang four, silver five, and bronze three. Amat mesenlo. Ansosi body ponbompo. Practice ahut kopi material kedorde kopi kon? Oh, practice ahut materials dorde abang problem do labangke. Athe non abangke la Kala Kendra, la Kheroni Kala Kendra pensi laso abangke klembom. Anta ladak KASA pen pine pen anta thang laso Thai boxing pu non pine kiba thang sponsor avelang. Only KASA pen ke cricket, badminton, lahai si dolang. Anta ilitum osomar aphansi non si som pute KASA pen ta laso ahormu abang Autonomous Council under KASA. Lasi labangke la-ansosi jongsi KASA atumsi lahai sport ahin ponlo pute la-ansosi itum a-Karbi osomar Olympic along ta dunoi. Tusin la KASA pen ta request lo. Lasi jo non son son osomar non ako Haridwar dam, non 25 Haridwar dampo. Ansi CM along ta damlo. La Kala Kendra pen request damlo. CM sir abang nangpilo. Ko-an ne pilo ba chinine abang nangrapdunpo pulo. Lasi CM aphan ta thanks lo. Lasi son thakthak ilitum cherap-o nanglang. Emethang Karbi osomar aphan non kangthurji aphan. Lasi neli ke la-anso. পিছফালে লুকাই গৈছে। Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong.